Hello, hello, hello. This is Gambia Culture TV. We are back for another reaper, of course, of reaction from Gambians all around the world. This is Gambia Culture TV, like always, committed to bringing you reactions from different Gambians all around the world. We do it with a difference, and that is why we are called the Gambia Culture TV, because in here we will capture, we will discuss, we will react, and you are given the platform and the freedom to share your opinions in the best way possible. Gambia Culture TV wishes to bring you reactions from Gambians all around the world. Those in Italy following Gambia Culture TV, we say thank you very much. To those in France following Gambia Culture TV, we say thank you very much. United Kingdom, United States, Netherlands, and all around the world, we saying thank you very much, and we are seeing your views and likes. Of course, together with concerted efforts, we can take the country to another levels. This is the country we have, and only reactions and opinions, of course, from different people. Like the Englishman say, two good heads are better than one. Stay tuned for the good reactions from different Gambians, of course, all around the world. We have another interesting reactions for today here on Gambia Culture TV. Of course, watch the video till the end. Don't forget to subscribe to our channel. Don't forget to like the videos. Don't forget to share them so that it can reach to thousands of people. And also, don't forget to share your opinions in the comment section. Here is Gambia Culture TV. Because now, we hear from Honorable Boni Darboe. Remember, Yankuba Darboe is, of course, still on trials as from the, who is the chairman of Brikama Area Council. Many say it is politically motivated, but that's not for Gambia Culture TV to say. It's for you to react on the opinion section. Of course, many say Barrow want to silence him because he's on the opposition political party. Many say Barrow do not have the best interest of Brikama Area Council at heart. Many say this is a target to shut down Yankuba Darboe and, of course, the great work he started. Of course, Honorable Boni Darboe has an opinion on that. Of course, you're also free to bring your opinions as part of the many. Do you think it is politically motivated? Do you think Barrow want to shut him down to ensure that his progress and his party do not go further? Well, this is a question from Gambia Culture TV. You're always free to share your opinions on the comments. So now, let's hear from Boni Darboe. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la, Ala maŋ n diyaa la ɲoo ye, Ala maŋ n na natolu timma la. Kiilaa la duwaa miŋ ŋa a ke Ala mantoolu ye, Ala maa jindi la Gambia bankoo kaŋ, Ala maa jindi la misilime bankoo bee kaŋ, Ala maa hadamadiŋo bee nafaa soto jee, Ala maa hadamadiŋo bee taataa soto jee. M be duwaa la Gambia bankoo ye, m be miŋ kono, Ala maa Ala ye m bondi a kono, marali kuruŋo miŋ be a kono, Ala maa Ala ye m bondi a kono, kiilaa la duwaa, Ala maa Ala ye a jaabi Gambia bankoo kaŋ, marali kuruŋo la karoo la, fo ate ye keloo ke ka Abu Jahaloolu bondi miŋ mu a fandiŋolu ti, Ala wo Maari m fanaŋ ŋa ɲiŋ mansa kuruŋo bondi n ɲaato. Gambia diŋolu, m be kuwo kono, m faŋo maŋ a loŋ, bari n ɲanta feere ke la le, ŋa m faŋo bondi ɲiŋ marali kuruŋo kono, kaatu ntelu le ŋa m faŋo dundi jee. Bari ŋa a loŋ ne fanaŋ, baawo mansa miŋ be ali ɲaato, a te dookuwo ke la. Bari a ɲaa, a ye moo wo moo je bankudiŋ kendoo le mu, a ka lafi ka a tiɲaa. Adama Barrow, niŋ i ye a la kuwo korosi, i buka a muta Gambia diŋo faŋo ti. Because nte buka Adama faŋo je ko Gambia diŋo le mu. I ye a loŋ, moo miŋ ye a loŋ ko i mu bankoo diŋo le ti, i niŋ wo bankoo moolu le wuluuta, i ye balafaa soto jee. Bari ite be looriŋ kati kati tiɲaaroo dammaa le bundaa to. Dadaaroo miŋ faŋo mu dadaaroo ti, ite ye moo wo moo je niŋ a lafita dadaaroo la, ite ka wo maarii tiɲaa le. I ye moo kende wo moo kende je ko fo i ye a tiɲaa. Ite je i daa tiliŋ moo wo moo la ka a maarii kajafi, a maarii mu moo kendoolu ti, moolu be lafiriŋ a la le. Bari ite ye i ɲaa tiliŋ moo wo moo la, ke ka wo le support, moolu faata moolu minnu la, moolu maŋ lafi moolu minnu la, moolu minnu ye tiɲaaroo ke, moolu minnu ye bankoo kasaara, moolu minnu ye bankoo la naafuloo suuɲaa, i ye bankoo diŋolu ŋayibe, i ye i jarabi. Adama Barrow niŋ wolu dammaa le ka kafu, Adama ka wolu le sembentuyaa, Adama ka naafikoo niŋ suŋolu dammaa le sembentuyaa. Bari i ko moo wo moo mu moo kendoo le ti, Adama Barrow si a ɲaa tiliŋ a la, a ka lafi ka a tiɲaa. Aduŋ bankoo diŋolu ɲanta ɲiŋ suutee la Adama bala le. Adama Barrow maŋ taa la dookuu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama be diyaamu kenseŋolu la. Biriŋ Adama Barrow siita, a ye laahidoo miŋ bee dii, a ye dookuwo miŋ bee faa neŋo la, a be a fo la moolu ye ko ɲiŋ kodoo wo naata le, wo be jaŋ ne. Ɲiŋ wo kodoo be jaŋ ne, ɲiŋ karoo la kodoo naata le. Karoo la kodoo naata, hani bii karoo taata fo sanji 4, 5, wo karoo la kodoo miŋ naata, wo karoo faŋo maŋ dookuwo ke noo wo kodoo la. Woto n ɲanta a loŋ na ko Adama ka tara neeleeroo la. Adama te dookuu ke la jaŋ de. Bari a si n tiɲaa, n dammaa fayi ɲoo kaŋ. Woto Adama Barrow, ŋa feere ke a la kuwo la. Honorable Boni Darboe is saying, any person who wants to develop this land, Barrow will try and damage him. Those are words of Boni Darboe from Gambia Culture TV. He also saying Gambia have to take a step in ensuring that he is taken off. And he says sometimes he wonder whether Barrow is even a citizen of this land. But those are words of Honorable Boni Darboe, and you, of course, feel free to react to those words on the comment section. More on Darboe. Adama maŋ taa dookuwo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama ko Banjulunkoolu ye ko, ntelu mu buuru Banjul ti. Rohey Malick Lowe maŋ ke buuru Banjul ti. Ɲiŋ bee mu sonde me kiiliyaa ti miŋ ye a loŋ ko Rohey be a ke kaŋ, moolu ye a moyi ko Rohey be dookuwo le la. A moyi ko Rohey Malick Lowe, a ka taa funti Bantala, a ka taa ɲinindiroo la, aniŋ project la ka naa Banjul. A je ko Rohey Malick Lowe, a be musoolu maakoyi kaŋ, a be sembentuyaa kaŋ, a be fondinkelu sembentuyaa kaŋ, a be maakoyi kaŋ. Aduŋ Rohey maŋ ke Gambia la président ti. Rohey mu mayor ti Banjul kono, dulaa kiliŋ dammaa la mayor. Wo be ɲiŋ katakuwo bee ke kaŋ, ka a je ko banku diŋolu ye dahaa, Adama Barrow maŋ lafi ka wo le moyi. A ko Rohey maŋ ke buuru Banjul ti. Ka Rohey Malick Lowe kiiliyaa. Ate la ke kuwo miŋ ti Banjul kono feŋ ti Adama Barrow ye miŋ ke. Fo a ye Banjul tiɲaa miŋ ke de. Port Authority, a be Banjul le, Gambia le taa mu. Bii Port Authority ɲanta miŋ duniyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, suuɲaaroo miŋ keta Port Authority, a maŋ ke bundaa to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ka n na miliyoŋo bee suuɲaa, Adama Barrow be siiriŋ a buloo laa ɲoo kaŋ. Aduŋ Adama le ɲanta mara la port la, ate le marata port la fanaŋ, port be ate le kono. Ate le ɲanta port regulate la, ka jee regulate. A ɲaa ka naafuloo bee suuɲaa la jee. Minnu ye wo miliyoŋo bee suuɲaa, a niŋ a la mansakundaa siita, a ko i ye ko ali i bula. Mansakundaa fanaŋ be responsible la. Bii wo moolu le be dookuwo ke kaŋ Banjul kono kotake. Central Bank be Banjul le. Kasaaroo niŋ tapaleyaa niŋ miliyoŋolu miŋ be kasaara jee, Adama Barrow hani a buloo bee laa ɲoo kaŋ a to jee. Adama loota jee a ko a be port le loo la Banjul. Hani bii port maŋ loo Banjul kono. Adama ye dry port taa, a ye a dii Gay la kotake. Gay hayi naŋ, a ye dry port laa, a be miliyoŋo soto kaŋ jee. A ye n fondi bankoo soto feŋo la, ka a dii moo kuŋ kiliŋolu la, minnu ye a loŋ ko i maŋ ke original banku diŋo faŋo ti. Adama Barrow ye munta kotake port, Banjul baara ka be jee bridge la, i n'a fo Banjulunkoolu ye. Hani bii foɲo ka kii wo le fee. A fo ka a fo Gambia la kodoo faŋo be a dookuu la. Hani bii foɲo ka kii wo le fee. Adama maŋ hani moroso faŋo laa Banjul. Feeriyo hayi naŋ baa kono. A be tu la baa kono, waati wo waati a be mara la baa kono. Adama maŋ ɲaa tiliŋ feeriyoo la, ka feeri kutoo saŋ ka naa samba naŋ. Bari feeriyoo be mara la moolu bulu baa kono suutoo tiliŋ. Adama maŋ taa ɲaa tiliŋ feeriyoo la ka a topatoo, ka a régler, a ye beteyaa pour banku diŋolu se haajoo ka bula ɲiŋ feeriyoo kono ka cross. Bari a te a ke la de. A be ɲiŋ ne ke la fo feeriyoo masiiboo boyi Gambia diŋolu kaŋ. Wo le naŋ ka ali Adama Barrow. Ɲiŋ bankoo, Adama maŋ ɲiŋ bankoo ɲaa soto. Adama maŋ lafi moo ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama tanoo la i ko kaari be dookuwo la. Adama tanoo la mu banku diŋ barakariŋo ti. Niŋ i ye a moyi, niŋ Adama ye a moyi a ka i kelendi le. Adama ye kiiliyaa baa je Rohey Malick Lowe kaŋ jaŋ. Because Brother Darboe is saying that Adama does not want to see someone who is working, and that only against is someone who is developing like Rohey Malick Lowe and others, those who are trying and ensuring that their respective, of course, area councils develop. But now, let's hear from final part. Bari ate taa sani, ate taa doolita baake. Saayiŋ ɲininkaali te muŋ kata kuu le ke Minister of Tourism. Baawo i ye diŋo taa i ye a ke koto. Tourism dulaa boyita, i ye moolu kasaara. Miŋ ɲanta ke la jee, feŋ buka taama jee. Bari a be moolu la, ministers doolu la fannaa maa la. A be diyaamu la ministers doolu la fannaa la, ate taa, a buka feŋ fo wo to. Adama Barrow ɲanta a loŋ na wo to ko Hamed Bah be a meele kaŋ ne. So duniyaa be teŋ ne. Ali se a loŋ ko m be meeyindiroo dulaa le to. Adama Barrow niŋ mansakundaa ko fo suŋo ye naa i ye a sembentuyaa. Ntolu ko hani suŋo be bo la jee le. Niŋ i be looriŋ ɲiŋ bundaa le to. Aduŋ ɲiŋ suŋo ti naa la ɲiŋ dulaa to. West Coast nkoolu, ali la naafuloo Yankuba Darboe niŋ a la kansuloolu be wo le defend kaŋ. Suŋ wo suŋ be area council, m be a bee bayi la le. Suŋ wo suŋ bi jee, m be a bee bondi la jee le. Ali la naafuloo lafita a murundi la ali kaŋ ne, ali nafaa. Bari ali ye example fanaŋ je le. Ali ye a je le m be a ke kaŋ ne. Aduŋ m be a practice kaŋ ne fanaŋ. Aduŋ m be looriŋ kaŋ ne fanaŋ. Practice niŋ ka ke kuwo le ka taa ɲoo la. Woto ali be bambu la n kooma le, ka ali bambu taa n kooma ɲe le. Ali ye ali la faanoo siti, ali la tikoo taa, ali ye ali tee siti a la. Keeriŋ belita ye bambaŋ kutu. Ŋa a tandi Adama la ko, ntolu la ŋa Yankuba Darboe tomboŋ ŋa a ke ɲaato, aniŋ kansuloolu pour i ye n na naafuloo garder, i ye dookuwo ke West Coast. Aduŋ m be ali ye jee bii, m be ali ye sooma, m be a fo la ali salaam aleykum, ali baadiŋ Honorable Momodou Boni Darboe, m be suulariŋ deemaroo la, miŋ ye a loŋ ko, m be musoolu maakoyi la marsee kono, pour i se siisee i la baluwo soto noo le, aniŋ i la baluwo ye sooneyaa. Adama Barrow te a ke la, assalamu aleykum. Those are words of Honorable Boni Darboe there. That they want development, they want success, and that Barrow cannot offer them that. That's how Honorable Boni Darboe ended his speech, referring to, of course, the Brikama Area Council and the Banjul, of course, City, in which Rohey Malick Lowe and Yankuba Darboe, respectively, from an opposition political party, are trying their utmost best in developing their zones. Boni Darboe is saying Barrow is doing this for, of course, political reasons and to ensure those people are shut down. Those are words of Honorable Boni Darboe. Of course, you are feel free to share your opinions on that. Do you think the arrest on Yankuba Darboe is politically motivated? answer questions. Of course, on Gambia Kacha TV. That was Honorable Omar Bonnie Darboe. Now, of course, we hear from Alieu Jammeh, who said that is Adama Barrow even concerned of also the destruction inflicted on the society against his own people. Whether Barrow is concerned, whether Barrow is sleeping every day, of course, looking at the reasons or the struggles that Gambian citizens are going through. Alieu Jammeh is, of course, calling on the president to wake up and help the citizenry of this land. Well, this is Alieu Jammeh. Assalamu alaikum, Mr. Sonko Democratic Forum moolu. Ŋa moo bee kontoŋ, itolu niŋ kontoŋ buuɲaariŋo la. Kontondoo foloo na forum la president wo la Mr. Sonko, forum la admin, nte lom Alieu Jammeh. Yoo, bii n ko ŋa naa kacaa la, n lafita miŋ ke la nuŋ kabiriŋ last week. Ŋa preparation o ke nuŋ puru ka kacaa, bari m buloo naata muta, m maŋ naa ke noo, ko bii ŋa time o dii m faŋo la ŋa naa ŋa kacaa. Kacaa maŋ ke feŋ ti fo continuation o na last two audio ŋa miŋ ke puru ɲiŋ. Because words of Alieu Jammeh said he wanted the discussions to be done last week, but now he'll of course do it today because he was a bit busy last week. Now, here is Alieu. Audio ŋa miŋ ke puru ɲiŋ demolition miŋ be keriŋ Gambia kono. N diyaamuta President Barrow ye, n diyaamuta opposition party leader ye, bii n na kacaa bi taa President Barrow dammaa le kaŋ. Since a buka le ko opposition leader, itolu, maybe itolu ye a miira itolu te kuu noo la jee, wo le ye a tinna m maŋ moo je in the public miŋ fintita ka ɲiŋ kumoo condemn. Opposition leader ye stand, ye finti ye press conference olu kumandi, ye journalist olu kumandi, ye stand, ye president o order, a ye ɲiŋ demolition o stop. Ye muruŋ back to the drawing board, ye new approach taa, approach miŋ ye a loŋ ko president o ka a la intent mu miŋ ti. Road safety si a guarantee noo. Because m be miŋ je kaŋ, road safety te wo to, with all the definition of road safety. M be miŋ je kaŋ, wo mu destruction olu ti, miŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu le kaŋ. Niŋ president o failta, a niŋ a la executive o, a niŋ a la task force, nte believe ta ko opposition olu maŋ ɲaŋ na fail la, i maŋ ɲaŋ na i la citizen olu fail la ka stand, because politician olu la responsibility mu stand le ti, decision making. I ɲanta decision o taa la ɲiŋ kuwo to le. Opposition party bee ɲanta stand taa la le, ye a yitandi banku diŋolu le, itolu be looriŋ muntoo le. Fo ɲiŋ tiɲaaroo miŋ be keriŋ Gambia kono, itolu be president o fee jee le. Niŋ i maŋ tara president o fee jee, i ɲanta finti la le, ye a yitandi banku diŋolu la ko i maŋ tara president o fee jee, nduŋ i be president o order la puru president o be miŋ na a ye a stop. Of course, Jammeh is saying he wants to talk on this demolition that was going on, Operation Clear the Road, in which Jammeh said as part of that objective is to ensure that there is road safety. But Jammeh is saying, as far as the terms of road safety are concerned, there is nothing safety in road in that demolition, and that he's saying that advice should be given to the top, referring to President Adama Barrow, to ensure that the right measures are taken in ensuring that not only the demolition is done, but its purpose of road safety is of course also available or would be available. Nte laata wo le la. Even though ŋa opposition supporter kiliŋ kiliŋolu la audio moyi, i la diyaamu kaŋolu moyi, i la condemnation olu moyi, which is very good. But it should not stop at that. I ka party miŋ represent, i la leadership ɲanta finti la le, ye ɲiŋ kuwo condemn, because ɲiŋ kuwo maŋ ke president o ye miŋ intend. Ɲiŋ maŋ ke road safety ti. Ɲiŋ mu personal destruction olu ti citizen olu kaŋ. Wo le la bii n na title a jamfata domandiŋ. N ko to President Barrow, I do not know how you slept at night, seeing what your citizens are going through. The level of destruction inflicted in the society against your own people is sad. The citizens are crying. People are losing their source of income for no justifiable reason, and I will tell you why. N ko m maŋ a loŋ presidentoo ka sii noo ɲaadii le, niŋ a ye ɲiŋ videolu je, n ka ɲiŋ videolu minnu je social media. I be moolu la property tiɲaa la for no justifiable reason. I be feŋolu minnu tiɲaa kaŋ, n ɲaa ka minnu je videolu to, wolu maŋ feŋ lafaa siloo la safety to, road safety to. Wolu mu tiɲaaroo dammaa le ti, wolu mu moolu la feŋolu tiɲaa dammaa le ti. A maŋ feŋ wo feŋ lafaa siloo la safety to. N be daliiloolu naa fee la, ŋa imageolu naa fee. Because Jammeh is saying that there is no justifiable reason for this destruction and the suffering citizenry are going through. And of course, you've already heard his title, calling on the Adama Barrow and asking as to how he is sleeping every day when the citizens are crying, also losing their source of income for no justifiable reasons, in quoting, of course, the words of Alieu Jammeh. Those are the words of Jammeh there. And of course, like we said, many agree in the comment section the last time that they have no problem with the operation of Clear the Road. But now the question is, do you also agree, or are you in disagreement with how it is done? What is your reactions to the manner in which it is done? These are questions from Gambia Kacha TV, and that was Alieu Jammeh there. Of course, don't forget to subscribe to our channel. Don't forget to like the videos. Don't forget to share them so they can reach to many people. But most importantly, now, of course, here on Gambia Kacha TV, we hear King Sports on his response to Mr. Sonko of UDP. Here is King Sports. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Baadiŋolu, baalu be tentu la, baalu jayi le, bataata keta le bii, wo le ye a tinna ŋa moo ɲiŋ waatoo kono, kuwolu be siyaariŋ jaŋ, i maŋ kiliŋ. Yoo, i ko King Sport ko Bakau is ready, ɲiŋ mu Bakau le ti. Ali ɲiŋ na audio futandi King Sport la ko, ali a fo a ye ko Mr. Sonko ko, ka diyaamu kuu la, Ala ko Alkuraanoo kono ko, kana diyaamu kuu la i maŋ londoo soto miŋ to, kaatu siniŋ i tuloo niŋ i ɲaa niŋ i sondomoo, Ala ka a bee kiitindi la le. A la nomba be nte bulu nuŋ, bari butuŋ nte ŋa a block le nuŋ, because a la kuwo le siyaata. Bari ali a la a tandi a la ko Mr. Sonko ko, ɲinnu miŋ a ko i bota Bakau le, a ye a fo n ye jamaa loŋ Bakankoo ti ɲinnu kono. I bota Bakau muntoo le, kaatu ntolu ŋa ɲinnu miŋ bee be jaŋ, ntolu la Jine diŋolu le miŋ ti. I bee kewo Bakau diŋo Alansaaroo ti jaŋ le, ali a fo a ye a tandi n na baŋ. Ŋa ne taali doo je, wo fanaŋ the same thing. Wo fanaŋ musoolu la karoo la, maŋ Bakau Alansaari diŋo maa je. So maala i bondi bulu, maala ɲinnu bondi bulu. I ye a loŋ moo, i si a kata i diyaamu, i ye a loŋ. N buka lafi ka ɲiŋ kuma siifaalu diyaamu, kaatu nafaa te a la. Bari niŋ i ye a je n be a jaabi la, moo le ye n ɲininkaa. Bari ali ɲinnu korosi, ali i jiibee doroŋ. Kaatu ŋa miŋ kalamuta wo le mu Chief Justice, a ye jaameŋo loloo. Jaameŋo ɲiŋ a ka naa yeŋ ne jumaŋ koteŋ. I be a programme la de, i naata i kuruwo le naa fee puru n ka a janjaŋ, wo le kalamuta. Bari politique to wo te de, niŋ miŋ ye a ke politikoo ti, i ye a ke politikoo ti, kaatu a lafita moo bee ma, a bee jee. Taboo koto, jaameŋo be sila baa kaŋ. A ye wo le loo, a faa tooyaa la, a be naa yele la, a ye moo bee kumandi jee. I la ɲiŋ, wolu le ka Alkuraanoo karaŋ a ye dimaasi wo dimaasi, a la misiroo to miŋ be a faa la koridaa to Sancaba, Chief Justice. Ɲinnu, ali ɲinnu bee je nataaloo to, ɲinnu le ka tara jee. Ɲinnu le ka taa a la kuwolu bee la, aniŋ ɲinnu le be kuu kiliŋ. Hani i la ziyaara ka miŋ ke Bansaŋ, ɲinnu le ka a bee ke. Minnu bee be ɲiŋ na, n si ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ too fo a ye. Moo wo moo be ɲiŋ nataaloo to, n si i bee kiliŋ kiliŋ fo a ye. N si a fo i be koridaa miŋ kono, aniŋ i bota bankoo miŋ to. Aniŋ i bota quartier miŋ faŋo to i la bankoolu kaŋ, n si a bee fo i ye. Ŋa ɲinnu bee loŋ, ɲinnu ye n loŋ beteke le, beteke. Of course, Mr. Sonko, they are trying to respond to King Sport. A statement, of course, so, yeah, still on Sonko. Yo, assalamu alaikum. Mali Network, m be ali bee kontoŋ na, kontoŋ na, ali la baadiŋo King Sport. Yo, Mr. Sonko, ŋa mu. First of all, it was King Sport who mentioned that statement, and Mr. Sonko made that statement. Now King Sport also giving that response. A ko a be ntelu jaabi kaŋ. Bari ŋa a loŋ Mister Sonko, a ɲaa le lafita maa la. Kaatu Mister Sonko ye video lamoyi le, video. Nte be diyaamu kaŋ video meŋ na. Video ko Jaliba Kawu le. Wo kaŋ ko le meŋ ti. Mister Sonko, jumaa le mu Bakaw Lansaroo ti? Ŋa i ɲininkaa question na. Bakaw Lansaroo, koridaa jelu le mu Bakaw Lansaroo ti? Koridaa jelu le mu? Ite faŋ Bakaw Lansaroo ti baŋ? Wala i faamaa mu Bakaw Lansaroo ti baŋ? Wala i mamaa mu Bakaw Lansaroo ti baŋ? Ite laa jelu le mu Bakaw Lansaroo ti? A muta moo be siiriŋ Bakaw. A ye koridaa sara Bakaw. Wala a bota Jine le. A faa ye a wuluu Bakaw. Woto a faa naata a dii niŋ maa. A ye diŋ, a ye musoo ɲiniŋ Gambia. Wo a ye musoo ɲiniŋ Bakaw. Bari a ye koridaa sara, a ye musoo ɲiniŋ Jine. Let me say, a niŋ musoo, a niŋ a la musoo be Jine. Bari a be Gambia, a be Bakaw. A ye koridaa sara jee. A siita Bakaw. A niŋ a la dimbaalu be jee. A diŋolu wuluuta Bakaw. A diŋolu karanta Bakaw. I jeeta Bakaw, i niŋ i la dookuwolu. Wo bota Jine le. I ye a loŋ, wo le naŋ moolu ka ali ke ko, ali mu tribalist le ti. Niŋ i maŋ ke Bakaw ko ti, meŋ doŋ ka a le mu i ti. Kaatu i ko le Bakaw Lansaroo. I ye a loŋ ɲiŋ Lansaroo ko lafita ali ye ɲiŋ ne bo la ali kuŋ kono. Mister Sonko, i ko, i ye n block le, n kontaanita baake. Bari be careful. Be very, very careful. Kaatu kuu jumaa tambita niŋ i tema horomoo kuwo niŋ buuɲaa kuwo to, niŋ i la audio be n buloo kono. Horomoo niŋ buuɲaa kuwo to, audio be n buloo kono. Kuu jumaa tambita niŋ i tema. I ye a saŋ, ŋa i horomaa, ŋa i buuɲaa, i si taa fo sanji 1 million. Ite Mister Sonko, i taa moo le, nte ŋa i too fo n na audio kono. Kaatu i ka wuliyaa le fo le. Ite Mister Sonko ka wuliyaa le fo le, moolu ka a loŋ wuliyaa le mu. Update meŋ ko i ka breaking news, ka a buka ke tooɲaa ti. Nte nene maŋ diyaamu a la, because ŋa i horomaa, ŋa i buuɲaa. Nte ka support. Bari i ye a loŋ, muŋ ne mu, ali la attitude mu ɲiŋ ne ti. Moo niŋ moo ye ali tu, ali te a maarii tu la. Horomoo baa be n dii la niŋ buuɲaa baa. Horomoo baa niŋ buuɲaa baa, because ŋa i buuɲaa le, ŋa i respect. Ŋa i buuɲaa le, ŋa i horomaa, duŋ i te wo loŋ ne kaatu ko. I maŋ a je, I'm surprised that nte maŋ a loŋ ko i ye n block. Kaatu n buka i la line o jiibee. Billahi wallahi tallahi, nte maŋ a loŋ ko i ye n block. Ŋa a loŋ ko UDP nkoo le ye n block le. UDP nkoo meŋ ye a loŋ ko n na kodoo be i la more than 35,000 dollars. Moo be keeriŋ, UDP nkoo meŋ ye a loŋ a ye n block 40,000. A taata Gambia le, ticket-oo, a la air ticket-oo. A ye problem soto jee. A overstay-ta. A la ticket-oo tiɲaata, a ko ŋa kodoo dii a la. 40,000 ŋa a dii a la. A ye n block. Moo meŋ i taata diaspora ŋa kodoo dii i la, mais niŋ UDP nkoo le mu i ti. Billahi, niŋ right now thing, niŋ a tara nuŋ. Moo doo ti nuŋ, niŋ ŋa listoo bondi jaŋ. Doo be diyaamu ka i diyaamu la. A be niŋ Ala, Ala meŋ sali bankoo daa. Bari n maŋ ke moo ti. Yaa, ŋa a ke ne Ala niŋ kiilaa kaŋ. Dontoroo le mu, i be n joo la laakira. Laakira jooroo, n lafita wo le la. Niŋ n maŋ joo noo jaŋ duniyaa, i si n joo laakira, kaatu laakira jooroo. Nte be junuuboo meŋ baara kaŋ n na duniyaa baloo kono. Kabiriŋ n wuluu ŋa junuuboo meŋ bee baara. Niŋ moolu bee i ko laakira, kodoo te jee. I la baraajoo ye bo la dii la n na. Niŋ i la baraajoo banta, i ye n na junuuboo ɲafi i la junuuboolu kaŋ, i la junuuboolu kaŋ. I ye a loŋ jooroo, wo le be taa la kodi. So wo le naŋ n buka i kani, n buka i call. Niŋ, wo saayiŋ faŋ niŋ doolu ka meŋ forum kono. I never call them. Kaatu i te a fo n ye ko ɲiŋ maŋ a kodoo to. Doolu be jee n donto kodoo la. Doolu i taata jee i la kulliyoo, almost i la kulliyoo, nte le ŋa a ke, nte ka i support. I la kulliyoo, nte le ŋa a ke. I ye n donto kodoo la pour i ye i la kulliyoo ke. I ye a saŋ, juloo be n niŋ i teema. Nte niŋ joŋ ka sula ɲoŋ na? Ali ye a miira ko ate le mu Bakaw Lansaroo Bakaw kono, koridaa jelu le mu? Bakaw luntaŋ, Bakaw bee, a ye waroo meŋ ke, niŋ i ye luntaŋ bondi Bakaw kono. I ko luntaŋ loo jaŋ, Lansaroo loo jaŋ, Lansaroo be ke, kaatu Bakaw. Niŋ wo taata maa fana bee, a be mu le ti. Bakaw university moo fana bee mu le ti. Bakaw bee, niŋ i ye a bee check. Ali la kartoo i ye a bee konti, i ye a bee laa ɲoo kaŋ. Lansaroo niŋ luntaŋ la kartoo i ye a konti ɲoo kaŋ. Lansaroo be ke la only 5% out of 100. Niŋ i maŋ loŋ wo ke ɲaama. Wo de bo ne n jaabi. Wo de bo ne n jaabi. Nte ka keebaa respect le. Respect ko meŋ ŋa a dii ite la. Ŋa i kuliyaa, ŋa i buuɲaa. Hani i ye muŋ ne fo président Adama Barrow la kuu ti jee. Bari nte la audio, ite maŋ ke wo counter laa ti. N maŋ tara Gambia, n maŋ video ke Gambia. Video ye wo le kii, n diyaamuta video la. So, is that a crime? I maŋ i faŋ bulu kese duŋ loŋ. Of course, that is King Sport. They are responding to Sonko. Sonko of UDP, of course, made the earlier statement, and now King Sport is the one who ended the part, of course, with his response. Sonko said that he has blocked, of course, King Sport, and King Sport said he never knew about that because he never actually checked Sonko's line. And of course, he said he has helped many people in the Gambia. Some with their flight tickets, some with, of course, their even naming ceremony, the naming ceremony of their kids and things of that nature. But he says he's not going to mention that and he's not going to ask them again. That was King Sport responding to Mr. Sonko. This is Gambia Kacha TV. Don't forget to subscribe to our channel. Don't forget to like the videos. Don't forget to share them. And also, don't forget to share your opinions in the comment section.